Turaga kei na marama, sa voleka tale ni mai cava ena yakavi nikua na Sa mosi vei au. Ni taleitaka tiko vakalevu na veidredrevaki mai na loma ni basi, na loma ni minibus, kei na taxi, ni qeqe mai vale. Sa keirau sa na suka keirau qo. Io. Sa na qai tiko tale. Sega, bula ni. Ko na masu, ko na masu ni ko na qase, na sa musu davu tiko, e. Turaga, ko era kere me sa kua ni qai bogi. Me sa siga tu ga, sega ni vei ratou na cauravou ni Wailevu. Oi, me tagatagata musu dogo. Au na vakavuna tiko vua na dua na gone yalewa. Ni na bitu tokatoka mai Tailevu, o koya na sarasara tiko mai na yakavi nikua, dau vakamuria na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O Selai Bogidrau. Au rogoca tiko iko na mai Goroka i Suva na mataka. Sa tukuna tiko vei au o dau ni veitaba, o Marcus. Iko na baci mai gunu yaqona i Suva. Au sa tukuna tiko vei koya, na mata gunu yaqona qori. Ko na gone ni rarawa na kele qo, e vinakata me tiko yani. Au vinakata meu na lai gunu pautataki iko. Selai Bogidrau. Na gone yalewa ni na bitu. Io. Tokatoka mai Tailevu. Io. Au sa gadreva, io, o Tai me sa na veisau na yacana. Bogidrau e sema tiko keda ena noda, na veika vakavuna baleti keda, e? Dua na bogi rua, bogi tolu, bogi va, e? Io. Bogidrau, Bogidrau i Tai sa rui yawa sara. Bogi va, me semati kei na vuri ni veidrotaki. E ka vuru ya. Rau sa vakabogi va tiko qori. Vakabogi va tiko. Rau domo tiko na gatu. Vakabogi va tiko rau, mai ko te kei. Au vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece na sa gunu yaqona tiko ena yakavi vinaka nikua. Kemudrau na lalago drau suka qo, drau gunu yaqona se. Io. Vaka na itutu mai timi ni Crusaders. Io. Io. Dua na qiri a yaco vei ratou mai, ratou na fan ni Elia Canakaivata. Io. Rau rogoca mada na italanoa qo. E cava? O keirau se qai curu ga mai na yakavi qo, sa talanoataka tiko o koya vei au. Io. O tara qo vei koya. E talanoa dina, tukuna ka, ka dina sara ga. Talanoataka mada na italanoa. Talanoa mada, io, io. Eratou toka mai o Mika. O Mika e dua na qase beka ni vei ratou Elia Canakaivata. Io. Qo mai na Vunisole. Na Vunisole. Era tiko mai Korovou. Io. Mai Levulevu Korovou. Io. Qai lako na vei iratou dua na qiri vei koya. Io. Kei dua tale na mataviti se. Io. Qiri yani tu, Mikaela Qalobula qo na Viti FM. Io. Baleta ni kemudou na fan naba dua nei Elia Canakaivata. Io. Sa pikitaki qo na yacamudrau vata kei tukuni kena karua sara. Oi. Io, sa na 404 na dola. Io. Sa mo na Viti FM. Io. Kemudrau qai vakacavara na 400. Me nomudrau golegole Christchurch na sara qito. Qo ko na sota rua vata kei Christchurch. Oi. Sa e dua na prank, dua beka e prank call taki rau. Prank call taki rau. O, dua beka tavale rau qo. E 400 na dola sa na solia tiko na Viti FM. Ui. E tukuna sara ga na yaca i Mikaele. Qo ga o Mikaele. Mikaele Qalobula mai na Viti FM. Na ko se qai cavu dalo tiko ga. Mata ni muri. Sa vakarautaka tiko na Viti FM e 400 na dola. Baleta ni kemudrau fan naba dua ni Elia Canakaivata. Right. Na Viti FM sa solia vei kemudrau e 400 dola. Right, io. Sa qai nomudrau itavi me drau qai vakacavara tale 400 na dola, mo drau na lai sara qito i Christchurch. Oti ya? Io. Qai sa caka na kena drau veitalanoa rau, se qai veisautaka rau, sega, e dina qo. Io. Baleta ni o kedaru na veiqito toka ni caka i Viti na nei Elia Canakaivata. Kedaru tiko. Kedaru tiko, kedaru tama tu na Viti FM. Right. Danisi tiko, daru videotaki, daru biu tu na. Rau sa vakasotara rau na ka kece. Rau sega ni veitukuna vei na dui watidrau. Oi. Rau sa gutuwa sara ga mai Suva. Rau mai cakava rawa na nodrau passport, ready tu na nodrau passport. Lesu ni volitaki na bulumakau. Oi! Volitaki na bulumakau. Io. Sa qai rogo na kena talanoa. Io. Sa ra gunu sara tu ni veitalatala na bogi siga ya, me sa kena siga tarava rau sa lako mai. Ko na ilakolako ya, ko na vuka ya, ko na special flight. Ko na special flight. Ko na special flight ya, ko na 899 na dola, ko na, ko solia. A lako vata kei na package sara ga. Oi, sa ra gunu sara ni veitalatala mai na koro. Gunu sara ni veitalatala vei rau mai na koro. Io. Qai sa rogoca o na dui watidrau. Io. E dua vei rau kotikoti laki vakadua nona sigileti ni drua. A kila o koya, qai qo qai vakadua. Io, turaga tau ma, o Mika. Io. Luvuci kece nona isulu ko sa pekoti tu. Vakasosotaki. Vakasosotaki. Me kua ni vuka. Me kua ni vuka. Ui. Nona levu ni katakata na siga e duri ga mai, e kauta nona bag tu ni Korovou tale, mai yadra tale tu Korovou. Qai vinaka ni rau sega ni lako mai me rau lako i Nadi. Ui. Me rau yaco i Nadi. Qai sa tukuna, qai gunu toka rau tale, sa kaya toka rau. Io. Keirau na qai qo me yaco keirau yaco Niusiladi. Io. Keirau na luva siqeleti. Io. Luva tarausese, se vasapota wale sara ga, volai vei keirau kina drua. Me keirau qai sara qito tu. O se me rau qai vuqa, volai tu vaqo i dakudrau, davo na qori. Oi, me talanoa dina sara. Talanoa dina sara. So, io, sa qai vadomobula sara. Vadomobula sara. Sa kalouca sara ni rau teri yaco i Nadi, me qai rau yaco i Nadi, qai rau lai kila ni lasu. Io, me vaya, e? O kila qori me rau vaqaqa ga na naba ni talevoni, qori dua na tavaledrau e tu ga i sana. Sa kaya tiko mai o, kaya tiko mai o cauravou matama tu mai vei Mika na bogi. Io. Kaya tiko mai o koya, de dua beka na ka ni scam ko e yaco tu na qo. Au sa vaqo vei Mika, Mika, qori sega ni kena scam. Io. Ke ma scam qori, rau ma sauma na ilavo. Io, io, io. Qori, e dua na tavale yadrau ga. Qo na, o rau sa vakabauta ni qiri vaka sara ga yani qo, drau bula vinaka. Io. Qo ga o Mikaele Qalobula mai na Viti FM. Right. Kemudrau dua na fan, naba dua. Naba dua. Io. Ni Elia Canakaivata ena timi ni Drua. Sa qo, kemudrau sa laurai tiko vakalevu na Facebook, nomudrau danisi, kemudrau itaba. Ia, dina tiko na ka kece ya. Dina tiko na ka kece ya. Koya, rau sa vakabauta sara ga. Io, io, ka dina. Sa solia tiko na Viti FM e 400 na dola. Io, 400. Io, 400. Right. Drau na qai vakacavara. Right. Na 400 ya me qai 800, drau na qai lai vodo na waqavuka. Io. Drau lai sara qito sara i kasi. Yawa sara ga ya. Rau sa na veitaloi. 400 ya. Vica na package tiko waqavuka ya? 899. 899. Ke bale, 499. Dou volitaka na dua na bulumakau. Dou volitaka. Io. Qai na qiri caka ya. Koya e qiri yani e serious sara tu ga. Io. Serious sara tu ga. Koya sega ni dredre se cava. Sega ni vakalesuya mada ga na nona lasu. Io. Rau sa cakacakataki rau sara ga, se me bau ya, me vaya, me qiri tale yani me dredre. Io, lasu tu ga, lasu tu ga. Qai cava e yaco na drau, cava e yaco vei rau, qai rogoca na marama na tina ni gone. Ia, de dua beka qo ratou sa na qai kila, sa rau na kila o cei a qiri yani ya. Me qai. Qo sega me nona qo. Io. Qiri tu mo brother ni Mikaela Bogi. Io. O ratou se bera ni kila o cei ma. Qiri yani. O cei a qiri yani. Qori vakataroga, qori dua tiko. Dua ga mai na koro qori. Sa rau so ratou. Io. Qo me kana ka ni kila, ko na ka yaco na Facebook na qo, ko na scam, e? Io. O ma qiri yani. Io. O ma qo vei Mika, Mika sega, kevaka ma qiri yani, e vinakata ni lavo me sa sendtaki yani. Io. Me sendtaki mai vei ratou na Viti FM. Raica sa sega, qori na scam. Io. Koya qori sega ni vinakata ni lavo se cava. Io. Koya qiri ga ni tukuna na itukutuku. E momo vei au na jersey ni Drua ni sa kutsikutsi laki. Kutsikutsi laki na jersey ni Drua. Na suitcase. A kila oti na nodratou na gone, na jersey ni Drua qo. Io. Qo lai nona lavo. Dei qo me sa na kotsi kina. So, mo sa qai momo sara. Momo sara, e? Qori kena ikarua. Vakasusuataki na nona isulu. Vakasusuataki na kena isulu. Vo mada ga kina sulu vakataga. Na gole sara turaga kei na marama, dou mada kila na so na gauna keda dau lako tu ga na veiwali. Io, ka dina. E so e sega ni dau taura sara vaka, e so e sega ni dau, sega ni dau taura vakamamada. Sega ni taura vakamamada na veiwali. Io. So dau taura sara vakabibi. Io, io. Na tilo, e tilo. E dau na veiwali e caka vaka, dau taura sara vakabibi. Io. Rau sa veibuku sara rau na veiwatini qo me rau gole veikau. Io. Ora, qai vinaka qori. O tagane e nodratou iteitei toka ga vaqo i delana. Io. O watina sa qai tukuna o raica. Io. E ko na uciwai ga ira, o lai taga vaka mai kina vica na ura. Ou. Me keitou tu vakasigalevu. Io. Sa kila ga na veida tu ga ena koro, tu vata tu na veitavaleni. Io, io. Sa taga ura sara tiko i batini mai vaqo ira o watina, o watina o Marica. Io, io. Io, Marica. Io. O Aseri na watina. Io. O Aseri o koya e te werewere tiko vaqo i delana, nona Me ra viko tiko ga yani. Io. Ia na yasa ni batini wai ya, vanua taga ura tiko kina o Marica. Marica. Io. E gaunisala tiko mai na koro, na qai veikau qai na koro. Right. Io. Se qai cuva sara tu ga o Marica na taga. Me se qai taga sara ga vaqo me tagava na ura. Io. Sa basika yani dua na tavalena, gole tiko yani me lai gole lai teitei. Oi, oi. Io, io. Ura ga na uciwai. O yau ga na ura. Marica, ura levu. O yau, yau ga na ura meu tagavi. Io. Sa werewere. O konakia? O konakia o Aseri, o koya werewere tiko i cake. Io. Were vaqo ko dua, rua. Io. Sa rogoca ko na veiwali. Io. Sa va sara me qo, au sa taro sara ina o rau na veitavaleni ra, taro sara na tagane. E vei o karua Aseri? Io. Sega ni bera tale mo Marica. Io. Aseri cava? Sa karua Aseri la mai vale. Io. Aseri qori noqu ose. Aseri qori noqu ose. Io. Sa rogoca o Aseri na vosa qo. Io. Sa. Balavu ni gauna keirau veiwatini tu kina vata na yalewa qo, sa i dei qo, sa vakatokai au ko. Io, io, io. Werece ga ko vakalailai vica na vanua ya, io, dukita ga. Sa werewere vinaka. Io, sa werewere vinaka. Io. Cabora ga ni vaka, na taba ni tavi vaka mada ga. A tei cala. Ko na ka me qara cake, sa qara cake. Tega na ko vei taba ni tavi vaka. Io. A teri vei waraki mani tu taba, sa qai sala mai ko i lewe ni vale. Io. Qai mai ko cabora mataiva na isele, io, sisili. Io. Mai davo sara tu ni vakatobo i cu. Davo tu ni vakatobo i cu, rogo ko sa lesu yani Marica na taga ura. Cegu levu toka, cegu levu. A rai tu mai ko i loma ni vale, sa raica ni sa sovo na ura mai na dua na beseni, io, sini sara na beseni. A kari sara o Marica na niu. Wele ko Marica. Sa, wele Marica. A kari sara o Marica na niu. Io. Me sa vakalolo na ura qo, me sa kere tu vakasigalevu, sa tevu sara ina binikana. I binikana qo, le kena tevu ni qo, le cava sara ga vanua davo tu kina o Aseri. Ie. O Aseri tere via vosa se cava. Io. Cuva tu ga, sa tilo tu ga. Tilo tu ga na veiwali sa rau cakava ya mai veikau. Cuva tu ga. Sa cuva vulega. A dabe sara mai o Marica vua na binikana, sa taqe sara mai me sa biu, sa ia sara ni. Seri. A vakarau tu ni vakasigalevu. Ia. Mo gole mai me tu, dabe me caka na masu. Sa oca sara na iko na werewere, na iko. Cuva tu, cuva tu ga. Cuva tu ga o Aseri, tere via vosa. Aseri, gone. Vakarautaka tiko na cakacaka. Kurutu, e. Vakarautaka tiko na cakacaka, io. Vakatotolo. Mo dau vakasaqarai me soqoni tale na nikana me masi. Io, ka dina. Vakarau yani tale na saqa ni vakayakavi. Dou. Aseri. Ia na ka sa tarai koya na o Mareta. Aseri, gone. Muria mada ga mai, muria mada ga mai. Mai, mai vosa kina, sa qo na taka na dredre na vakakacivi, ko tukuna o koya. Au sa sega ni nakita, qo solia ga na uro qo me ra lai kania na ose. Turaga kei na marama, eda dau veiwali, kakua sara ni da dau tilo, tilo so na veiwali o na leqa. Io mai, ko vakasamataka na taro qori. E dua na qase mai Vanua Levu. Io, io. O koya na tukuna o koya, o koya na vuvu tu vei koya. Io. Na vuvu tu vei koya, e sega tale ni kila dua tale tamata e vuravura. Na vuvu, me dau vutaki watina, e? Io. Sa qase se vuvu ga? Sa qase vuvu ga. Me dau davo toka o bunigone ni bogi. Io. Davo toka o koya me lai gunu yaqona. Io. Koya na lako ga mai, vuki ga mai vaqo, a vuki. Ya ga vakamalua sara mai. Io, vakamalua ga mai. Io. Tautuba. Io. Ia me vakavidika vaqo na lalaga. Na lalaga ni vale. Na ikaci. Ana, Ana, Ana. Ui. Io, raici bunigone ga ni via tavasa vaqo se via duri me vakarorogo. Io. Same time, cici mai loma ni vale. Io. Na cava e vakarorogo tiko? Ua. Bunigone. E dina. Qai dua na gauna qai lako mai na, o ira na saravanua. Io. Qai ra tukuni me veikau o koya i wai. Io. Me ra lai. O cei me veikau? O na qase. Oi. Me ra lai dive. O king of vuvu. Io. Qo sa yawa vinaka sara tu ga mai na waqa i wai. Io. Vakadodonu rairai tiko ira na kai valagi, kerea sara o koya vei iratou na kai valagi me vakadodonu rairai o koya. Na via check me qo, via check. Via check. Io. Me check. Vakadodonu rairai me vaqo o koya. Vakadodonu rairai sara vaqo e vanua. Io. Sa qai vaka me dua na luvedrau, sa qai via yabaki dua tiko. Io, io. Rau sa raici o koya, o bunigone sa keveti rogo tu na luvedrau. Io. Matasawa. Io, matasawa. Raici rau veitalanoa tu kei dua tale na kai valagi. Ko na raica ga vaqo dua na kena vosa ca levu. Viritaka o koya ira na vakadodonu rairai. Io. Qalo mai, qai qalo mai qo. Io. Biuti iratou na kai valagi. Biuti iratou na kai valagi tu. Ko na qalo mai, qalo mai, qalo mai, me yaco sara ga mai vanua. Io. Ko na qai kidacala o na watina. Io. Sa lauvacu na dakuna, uluna i muri. Na cava ko tiko qori tiko mai tu na sa cagicagi na vanua, me cava, me tu. Na wale turaga kei na marama, sa na cava tale kei na dredre ga mo cegu. Ena yakavi vinaka nikua, na vakavinavinaka tale tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E, sa vale turaga tani, e? Kurumudu. Da ra qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce. E, me moce.